Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag, Sinilagos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay di programa, Dear Manong Nemi. At ito ti pagayam yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumakablawag iti nembag nga bigat, nembag nga oras kada kay aming nga sa para nembag nga aldaw. Kat padaanan nyo, ti pagkasaritaan ni Girly nga napoluan, di munto masagid. Tama ba? Di munto masagid. Dahil title na? Di munto masagid. Di munto maaprusan. Yan. Di mo ito makita. Ayan. Uri makita, mga mo masagid sa bali. Padaanan niyo papagayam, di pagkasalitaan ni Girly. Hindi nga ron na, irugi papagayam nga ibasa dito pagkasalitaan, ni pagayam tayong Girly nga napoluan, di mo ito masagid. Sagudahin nga rin surat. Dear Manong Nemi, kasta unay ti sakit nga mariknak ken kigtot ko Manong Nemi idi manal paak titungpa apanang tungpa ni mami kanya. Magibabayin ka! Iti kasto nga tawan mo? Awang pa'y 18, di ka pa'y nagdebo? Masikog ka! I'm sorry. I'm sorry, Mami. I'm sorry. I'm very sorry. I'm sorry. Sino boyfriend mo? Awang matpadidamag ko boyfriend mo? Awang matpadim pa kamom ka na kami nga boyfriend mo? Sino ta kasi kukay ka? Sino? Gapo da jak met among nga ibaga Manong Nemi ket day tati agapo na no apay nga dadamag nga agpungtot nga gay blood ni mami. Wen Manong magpeso nga bampay inyam amok ang kuha na nga boyfriend ko. Taawa matima ko na nga relasyon mi kini Joseph Manong. No panasingin kami. Dahil di adakang pa lang ti high school Manong Nemi, adoy din ti mga ipagarup nga adan nagkinaawatan nagiri puso mi kini Joseph. Tawarin ti kasisingadan kanyak no saan nga isuna. Very close kami Manong. Agdin tinulong kami. Iso na lang ta, saan nga mo damami kini daddy na ito eh. Tadyak mo't pa'y naawis ni Joseph idya balay. Kanda tating gunam damami kini daddy nga
Siyempre, adda pa lang ti high school. Langro na, uri di adda, rugya kung dagbasa iti college, kiting gunam-gunam da nga sa anak pa lang nga makiboy-boyfriend. Inulit lahing ni mami manong name nga dinhamag. Sino ti ama ti sigug mo kunak? Di mo kunain nga biktima ka iti rames. At anong rames kan ka? Kaano? Kan kasano? Mami, di yun ay pigpigsaan ta boses yo. Mga ganti sa karumaan sa kabaranggayan. Mamanda nga masigugot. Gaga! Di mo kaya't nga mamanda. Tapay, mabaing ka. Ipay mumit lang tikas na ginarabid mo. Diyak na gayayatan ti amin, mami. Diyak na gayayatan. Kanya! Nagsigog ka nga di mo na gayayatan? Sino? Mami. Ni Joseph. Sino nga Joseph? Kayan ayat mo? At nanalimod ka kayan ayat mo? Kat isang kay bagami kay ni dadim nga saan ka pa ila makiayan ayat. Nga mapinsan ka nga nagtungpal ka na kami. Ha? Apay! Anay ko, mami, anay ko! Apay! Hasta wari di pa nang pungot-pungot na kanyak man. Naging ka nga dimtengan ni daddy. Nga medyo nagkalmamit laing ni mami. Di madlaw na. Ken malasin na. Ti ongor, ti ongor, ti kotse ni daddy. No maamuan ni daddy da ito eh. Amangan nus, nakarkarot na ramidan na. Ngimiti siya, tinumpa ka na minsan, kin pinungot-pungot ka. No maamuan ni daddy na ito, natanam na mahim nga ramidan, nakang ka. Mami, no maamuan ni daddy, igawid siya ko ma. Anda kahit do ko mga nawag kay ko ano anyaman teramidan na kanyak, please. Jack may kanawa. Tawari siya kakaasyak lamang teptepal tirik na. Paunay ka niya. Sika nga burdek. Sika nga kakaiso ng anak mi aganak kabalasang. Handa ka palang ti college nga o pedisyoso magdebukan to palang di other man. Simrek ni daddy manunemi kitkin na. Dapat kaya mahani. Di mo nadlaw nga si Mang Petag. Apay nga di na mala sinabat. Kaya daki nga gina. Apay, ada problema? Susopo. Nada lagi di problema. Iso nga kasto tilangam. Hani. Nagsanay ka pa'y. At si kamit girl, apit sa mo, may sarang tirupam kanyak. Hoy. Isarang mo tirupam kanyak, saan ka nakadumog kasta? Ha? Kumita ka dito, oy. Manong nemi, ingatok tirupak. Agsang sangit ka? Kuso-kuso to buok mo? Apay, hani, pinungot-pungot mo ti anak ta? Di ka kisod ng anak ta babae, di mo rin. Hani, saan ka kumamabigbigla? Kanta pilim ko matipungtun mo. Adaitan, awanan ti marami doon tayo. Ino di mangawat ti kinapud mo. Naipagsak ayon ti pungtot ko. Ginamok ka makapungtot ka man. Kanadak, mangingawid kan ka, mangipakaamong sa mo dang ranti anak ta. Tapag amin! Ano gumaganas ka nga dang ranti anak ta? Sa kalalaki, dang rakti may isang babae, tsak marami deta. Nasiyat no kasta. Sa mo mga marami tiwang dang ranti babae nga anak ta. Uri maamuam nga masikog isun. Ana! Masikog ka? Pakawarindak dati. Pakawarindak. Kumoy! Oh, hani. Teredem-derik na nalupoy launan ti anak ta nga mabae nung inisum ti tungpam keng kuana. Kenta sakit mo, ada high blood mo, tapusum. Hani, kas na ko nakitay,
Imanahin nga natong pakisuna kin napugot-pungot ko. Ngumore na niya tararamidan ta, hanin nga magbabawi pa iti amin. Let us face the truth sa naman tayo problema. Pauwi niya ito din naramid mo, galing. Sampu, pauwi na. Sani gusto na, nagagulago lang as tamang ano may batang ka. Bayan yung layang ni Daddy, Mami. Nakasaganak nga mangibtor, ten nga man nga painakan nga. May epek sana layang di sakit tinagam na. Himulitek sanggo na kay ayatan tinapasamag. Sanggo na kay ayatan tinapasag. Impasol ko. Sana ka nagsakbay. Sana ka naganaan. Basol ko kat pakawan ng dakuma. Naging nga nagkalma mit laing trik na ni Daddy manon nemi suda kini Mami. Kat pinasarding dak ngagsangit. Tapno may ibagag kanunuan niya tinapasam. Gaman na ka na kayo, Daddy, Mami. Sabi ko mata, sana nga maulit ipanagpungtot yo. Nga maulit basol ko. Basol ko. Sino ti ama ti anak mo? Ni Joseph. Kinadadwara kiti high school. Nagbalin kami na singed. Nga mawanti makuna nga nagkinawatan na kiti puso mi. Close friend lang, Dad, Mami. Aging nga nagtutuloy nga nagkaskwalahan kami ti college. Nagpaspada kami ti korso. Yung tuloy mi ti kinasinged mi. Aging nga napasamak nga. Naamis kami ti may isang birthday party. Kaya mo, tadyak kumamit kayat tuminom. Nga may minomak. Diyak na mapuputan. Nakaadok ti minom. Nakaadumi nga duwa kini Joseph ti minom. Makaputak lahangin, idada kami ti may isang silid. Ngagpadpada kami nga lamo-lamo kini Joseph. Nga edi kita tibagik tilangak at ebidensya nga saan ako nga virgin nga aramid ti amin. Siyempre dinanog-tanog ko ni Joseph no apa yung ginundawayan na agpagpakawang may tisuna nga di nakano na pupuutan tinapasamak. Indaw-dawat ko nasabi ko saan ngagbunga tinaramid mi? Yung kastumaten tinapasamak, Daddy, Mami. I'm so sorry. Pakawanan dak ko Siyak nagayatan ti amin. Saan mi nga inulit pa iti minom. Saan mi nga inulit pa iti naramid mi. Tayong karimi nga saanin. Yung kastumaten ti bunga na. Nagkinita da Daddy kini Mami. Aging ka nagtimek ni Daddy kit ko na. Do you love Jesus? Anak ko na Dad, do you love Jesus? Yung uray ko init, parang daton na kanyang Dad. Ngayon siya mauray. Ngayon babain ka na kiti aramid na aksyon na kanigiti balikas na muk ngayon patpatig na kumet. Sung batam ti sung saludsud ko, do you love Joseph? No agdaton ko man ni Joseph, mamalin nga, aklunek gabota, maniknak. Nalabas pa yung gayem. Di pagpakita kini parparik na kayong kuwana. Di may kadwa nga saludsud. Ipatpatig na kakadi ni Joseph. Mabahin ka na kiti action na amok kayo patpatig na, Dad. Tawag kami tamit laing na yung nga Joseph. Kaya pa ka mom nga masiko ka. When Dad, kanunas kan nga yabam sunit ito'y katayabam.
Tap nakasarita biday siya nga lalaki. Tinawagak nga road manong name ni Joseph ket siyempre eager nga makangeg kanyak numampay inaldaw Monday to Friday nga kitkita kami in eskwela. Oh, girly, sweetheart. Katawag ka man. Kaya't mo yung tangmol? Tag shopping? Itag buyot sine? Ano problema, Joseph? Enjoy. Indaw dawat tang sang kumagbalin. Ngayon positive, masikuga. Masikug ka? Nagbalin na din na pasamak ka data ka di rabi nga pa nakabartek ta. Diyak na puutan din naramid ko. Kaya naramid ta. Anya ta mo? Amang ano sa bali? Oh, ano ta ko nam? Diyak, expectarin di kas ng ibagam. Girly, nabartek ka. Kita mong tinabartek, di na napuputan, dinaramid na. Kahit mo sa mong anugutan nga sika, ti kinanaig ko, nga sika ti ng burak ti kristal ko. So, korte ko na, adutay mat, ngayon mantin 30, party. Anya tayo mo, baka no, adda sa bali nga, nang tagikwaking ka, kalpasan na kita. Gabutan ng bartekak mo, inuyusan na, linabusan na, kat impaidada ka kanyak. Isong edi nakariing ta. Kas dyan, tinapasamak. Ngayon sa awan tipuot ko. Nyak naramid. Isong masigog ka man, saan ka siya ti ama dayta? Hayop ka. Kasta ko matimbagam hindi Apa ita nga, ibagag kang ka masigog ka, isupit pa nang ibagam? Ano tikit mo sa Hindi nakariing kang nakariing ta nga duha. Inanugot mo, di ba? Inanugot ko ka di. Kahit ano bagam, sorry, Jack, amon, naramin ko. Sorry, Jack, napuutan di amin. Kunam, kito, nagpesuman nga, Jack, napuputan na. Kanapay, saan ka nga? Ibagam ko nga, once, iti ka nito, nga, sikuga, kita, ibagam nga, hamo nga nugutan, nga, sikat, amana, kapot, di mo, kayat nga, nugutan nga, datatag ka na, Basta, tsaka nugutan, tawang puot ko. Kan karunan ti amin, girly, I'm sorry. Gayem lang ti pangibilangin ka. Saan kang ipatpatek? Sige. Bye. Tsak tupulos manipatan dito yung inaramid mo kanyak, Joseph. Saan ka nagpapakita kanyak? Gapatasan ka na kayo pa yung makita. Nalawag ka di. Talaga man. Uri siya. Di ka man kahit ka makita. Sikakid din mo, no? Sikakid din, di bang din kanyak, di nakila problema. Oh my God. Itatawan ko ang astoy. Asawain ka kuman, nag-asawatan. Oh, diyan kaya nagpapasamak dito. Kahit ko nga agbalinak nga baro. Kahit ko tayo agbalin nga free, libre. Naamuan manong name da dati kini mami, tikas jay nga nagsalita mi kini Joseph. Agpungtot namanin, ngam tinagpilan dalayang tiriknada. Nasakit para kadakwada, manong name tinapasamak, kadagbalin nga kasasaad ko. Noapay ngamin, nga saan ka nagsakbay. Naapay ka nung ngamin, manong name, nga sa anak nagtungpal ka rin bilin kan pamagbagada. Kang runan na unang ibagbagada kanya. Ngajak pulos subimsim iti arak. Nukas ta nga, adali kita party nga aten darak.
nga dari kitay makitak nga giinom nga patak nga babae wanog tutubo. Ken halag pa lamang kinubnubyo. No kumanghaming tinagbalin na kanaanan. No kumakang kanayon nga agtong palak ka na pamagbaga na parents ko. Awan ko mada ito ita. Problema. Ngimiso naman lang nagkuna manong nemi andyan na adaytan kat nakim ni Apo Diyos ti amin. No pa adan sa gaysa nga anak na giti kakabsat ko adan asawad na manong apo ko da dadi kini mami. Ngem, islamin lan inot na si Miray itiragsak iti rupa da nang runa iti makita da nga duwakdak kailan manong nemi ti tiyan ko. Tama ikakon iti apo ko dagiti naganak kaniyak iti likudan nga aganakak abalasan. Kaya nagpeso manong nemi iti eskwela saan kun nga nakitkita pa ni Joseph. Diya ka mo, nag-transfer adagos manong nemi iti sabali nga time kadag iti pagpadaan mi nga subject. Iti malpas ti Sem, manong nemi, kaya iti sumaruno nga pa naglulukat ti klase. Numampay ko na dagiti parents ko nga ituloy ko lata. Ure no dakkelin ti tiyan ko. Ure kada ito laeng nga maudi nga semestre tapno malpas kumitlaeng dito nga tawen iti kolehyo. Saan ko nga nakita pa manon nemi ni Joseph. Kada damag ko manon nemi nga nagtransparent ti eskwela. Nasakit para kanyak manong. Nasakit. Gabot ti saan nga panang nugot. Kaya nasakit para kanyak. Gabot ti diadakam pa lang ti high school kat nalablabesan nga best friend ti mariknak para kin ko na. Iso din bilang ko nga first love ko. Kaya nasakit para kanyak manong name ti kastoy nga imbaga na ang dinanugutin nga ama, nga isot ama tiskog ko. Kaya dinakpulos impatig. Siyempre, manong nemi ti kastoy nga langak, siyak ti may sa kadagiti linaon, ti bibig dagiti marites iti aglawlaw mi. Kat nung asta nga tapasken diti balay, manong nemi kat makita dak, dagiti umay nga sanga ili, siyak ti mapagsasalitaan. Ngam biyang laeng manong nemi dadadi kini mami, kini kakapsat ko, nga saan nga mangipangpangag, saan nga mangikaskaso kadagitan yaman nga sawenda. Wait, yan tangay, samit la sisyak ti kastoy, nga madisgrasya, nga aganak abalasan. No pa'y, adda pa nakaapektar ti pamilyami ta, siyempre, nakaaramid na iti pakaibabainan o numadi nga saritaan iti pamilyami. Aging gaman ng naming nga dimtengen ti panangipas nga ko ti anak ko. Kat makitak ti ragsak manong nami agtultuloy ti ragsak iti rupa da dadi kini mami iti may pas nga yan ni Angel. Tada mami kini dadi manong nami ti rangted tinagan nga Angel. Oh, our angel. My angel. Tada kalaplapsat. Naka-cute-cute. Kasi lamay sa anghel ko na manong name da mamay kin daddy so nga angel tinagan na. Ina salud-sudan na kanyak manong name no ipasurot mi ti apelyado ni Angel da apelyado ni Joseph. No. A big no. No, mommy. No, daddy. Kadagito nga panawarin kat no nakapigin ka sa ti amati anak mo kat mabalin nga ipasurot apelyado. Kaya kuha na. Yung tsakayat, mami, tsakayat, daddy. No, ano apelyado tayo? Isumat na apelyado ni Angel. Kaya dito salud-sudan na ngayon kayan ka. No, sinot ama na. Isuntun to panang sungpat tayo. Duduting tundi ka nito. Nadamagan na ni Angel. No, sinot ama na.
Nagsubliak iti eskwela manunemi ket siyempre nagtultuloy amay saak abalasan. Dadadi kini mami manunemi di kang runaanen nga mga asikaso kini Angel. Kahit nung hasta naggapo kini eskwela, siyempre isumit di muna kaili ko makita, mauba, makasasalita ti anak ko. Isu ti kaedak manunemi nung hasta nga dumteng tirabi. No awang ti awang klasek manunemi siya kumitlang ti kang runan nga mga asikaso iti anak ko. Ay nga manunemi nga nakapagturpo sa ko iti college. Kahit nairwar ko iti board ko manunemi ket nakastrike nga dagos iti may sa bangko. Nasurog idin nga duwa ti tawen ni Angel ket addadan nga makaayo manong. Wen nakabibibo, nakalalaing, pero may makaayo. Titawin ng duwa tawen ni manong ket makapagbalikasan. Wen ang munang tek sao naman pa'y ano na kita sa una nga hamuaw na yung maawatan na mabalikas. Makaawat ti sao, amo naman ti sungbat. Aging gaman nung naming nga dimteng, iti may katlo nga tawen nga panag-birthday ni Angel. Sa ganami nga na siya at manong. Tas syempre, makaayayo ang ubing. Inangay mi, di birthday party na manong nemi, di may siya nga function hall. Naawis manong nemi, di kiti kakabagyan mi, mother and father side, kastabaten ti pamilya, di kiti tuwa kaabsat ko. Umapapal nga ron, di kiti tuwa kaabsat ko ta. Awag ka no, ti kasto yung kinabiba, di kiti anak da, na talaga na isang sangayin ka no ni Angel. Ado di kiti paglaingan na, naglaing sala, naglaing kumanta, nakaragragsak ka sa salita, saan nga ma-vlog, bibang-biba. Kabayatan ti party manunemi ada kanyak ni Angel, idi umasadeg ni Mami. Oh, supalatin ka ang mga iwan king Angel. Come on to your grandma. Mama kan iyo. Okay, sabi ka na, why grandma? Why ka na? Ada sang ili ni Mami. Ada nasken nga mapan nakasalita. So alang nga, sakpelat ti mangkat ka dokeng ka, okay? Sige, sakpelat mga ayam keng ka, mga iwang keng ka. Sige, okay? Pantayan ka. Sige, ituloy yung taga-ayam ka na ginipadim ng big, okay? Orito nalpas ka nga nang nakapalpa kay matin. Nuto yun ti makasapol kanyak, ma. Mami, diyan ka panda. Sino? Damo ka makita. Damo niya makita. Sino? Joseph ka no tinagan na. Joseph. Ito yung ti ama, ti anak mo. No iso ti Joseph. Ginag, kadwa kidi na Bartek. Na di mi napupuotan tinarap pasamak. Iso mama. Sige, ikan. Kabayan din saan nakamadlaw ni Angel. Tapos pa nakiaya amin nakaragidipada ng kumbing. Ni Joseph nagpaiso manong nemi. Tamalasing ko lang ta. Numampikas lahat na natignay, ngadyak maawatan, iti pusok, iti riknak, iti panakakitak keng kuwan. Ngem kabotas simken nga dagos, tigurak keng kuwan. Naikat na ito na isang sangan nga natignay ti riknak. Kat nagkari, nagturay ti rurod ken kurak ken kuwan. Anya ti masapol mo? O may makiparty. Sa pulang ka din nga ada makita nga imbitasyon. Di siya sinuman nga umay. Open bet na ito'y nga function hall nga umayan ti siya sinuman nga umay. Sang gani. Bet lagayam. Ano ka rin di masapol mo kanyak?
no may makipangan, open pa laing, alis tumit lang ang mapangasadyay. Mga alakat pinggan mo, kutsara, ket mga alakat kayat mo sidain. No kayat mo tuminom soft drinks, ada sadyay. No kayat mo tuminom ti arak, ada sadyay. Kas makita. I'm so sorry. For what? Norantam ti umay magkipangan. Ing kamanganin. Saan ka masango? Kinapudno na. Kaslasang kakapikid di ama mo. Dinalikot aklatan manong name ni Joseph ka nagsubliya kiti ayan dagiti anak. Uno dagiti ubing nga ayan diti anak ko. Oh, hindi na pasamak. Dinamag ni mami. Kahit nakano lang ito may makipangan, mami. So, dyan, makita yun. Napanang lokad iti beer. Sa napanangalat pingganan. Kinarganan ng salang ti pulutan. Sa napanag lamisaan sa diyang banda. Ito kas pagarigan na kidawan na nga. Makita na ti anak na. Awan ti anak na kanyak, mami. Nitikit mo sa akin. Isabis mo ko na. Nga din naputot. Disko ko edi. Imbaga kagkuhan na. Awan ti putot na kanyak. Iso nga awan ti rumbing. No may nakitain. No makita, siguro, makita na. Kas iti araramidan na kumit kita ka na iti ubing. Laslasinan na siguro na sino ka nakwadad ta ni Angel. Makita na. Ngam din ang tupulos masakit. Ni Mordong tirami na. Kit din ang tupulos may sakit. Iti anak ko. Nasak ti manglasin na sa sino ti birthday celebrant kada kiti ubing na kaayam ti anak mo. Kat malasing ko na sino. Siyempre, iso ti adaan ti sangayan nga rawaten. Iso tikit kitain ni Joseph. Bantayak tanak ko. Tsak pulos ipalubos na masagid na ni Angel. Ngam saan ko napupuutan manong nemi nga awanin Joseph iti nagtugawan na at si Degen iti ayan ni Angel manong nemi kat nagdardarasak gabi malait iti nagbaitan ta. Papanam, kanan ito masapul mo? Ha? Girlie. Hindi mo ko na yun nga makiayam ka kanang ito yung ping. Ijatihan nyo. Ijatihan ti gas. Saan da ka nas ka nang tumipon ito? Kahit ko makita. Ti anak ta. Kahit mo tungpahin ka kahit mo. Hata ka di kalintikam nga mangibaga. Ti word nga anak ta. Uno mangibaga nga putot mo. Uno anak mo. Amok na siya sino kadakwada. Di ka pipintasan da. Di ka lalayngan da. Kan blood is thicker than water. Blood stink. Di mo amuti magbagam, Joseph. Kahit nalpas kan nga nangan, uno iminom ka nagpulutan. Mabalimon ti pumanaw ditoy. Kinapudno na saan ka kumanga, maawat pa yung guest. Mabaling ka di? Nga niya.
nga maubak ni Angel. Ni mangisagid ti murdong ti ramay mo keng kuhanak at di mo pulos maaramin. Di mo tumaasinag, di mo tumasagid danak ko. Pumanaw kan. No di mo kayat nga paulod-ulod ka kadagiti kasisinsin ko nga lalaki. Kat pumanaw kan. Pumanaw kan, Joseph, kat saan kanto nga pakpakita. Awan ten yaman nga nagbalin nga relasyon ta. Ken iti kaanuman kat tinak tumabalin amapututan. Awan ti putot mo kanyak. Ken saan ka nga mo. Nabayagan nga natay Daddy Joseph nga kinaskwela at nga nagbalin nga nasingit nga hiyam ko. Nabayagan na pimusay. So bumanaw kan! Kadagiti si Marsarunong aldaw manunemi pasare tawagak ni Mami no adak to pisina. Hello, Mami? Oh, apaya. Nagtrabaho ka, tumawag ka kanyak. Mga madisturbot trabaho. Wala makikita na sa balik ko mo para, apaya. Kumusta dito pala eh? Kita silat kami. Nakamlaan ka ni Angel ta dito balay. Iredotan ni Daning beta danapanan na. Sang ganing nga, umay dita ni Joseph. Mami? Pasaray makitak nga umaribayan, pasaray makitak nga nakatakder iti gate, ilabas ti gate. Diyan ka mo no kasano panangalan iti cellphone number ko. Natawagan ak na minsan. Inya mamunot magina. Kat ko na nga, umay ka no dito eh. Takait na lang nga makita, makasarita, kat makarga ti anak na. Kanaramat ko na yun. Kat kasi iti bilin mo. Kasi iti dialogue mo. Saan nga Joseph, tinagan, ti ama, ti apo ko na. So nga mga malin nga umay ganito eh. Kasi bagbagam nga, dinantupulos masagid. Ore makita naman, maasid gan na kasi pagadikan, dinantupulos masagid. Di kasi ibagbagam man. Di mo tupulos masagid ko na. Di mo tumasagid. Ni mordong taramay mo kat di mo maisayasadig o na maisagid. Kaya Angel ko na. Panag ko nang ihak at santo nga sumardeng ni Joseph. Mauman to ma. Mauman to. Bari nga no mauman to. Basta saan yung ikaskaso. Kat nung kaspagarikan kuhuyog kay man nga o talo, dadadi kan sika sa ni daddy sika kini Angel. Mapangketimol, uno sa dinuman ti paparan nyo, kat dagundaway dahil dyan nga Joseph nga umasideg. Mami, please, do you itulok nga makapagsarita. Dagiti dua. Saan ko man? Numanin tawagan nakmet manong nemi masurunak. Pasaray sa angkulat na sungsungbadan, pasaray mat sungbatak. Anat masapol mo? Mabaling ka tigak sarita ta. Daan niya tibagam. Basta sarita ta. So nga rin niya tibagam. Ibagamitan. Makapagsasalita ta man, o resalpon lang. Ngagkita ta. Di ka masango. Kadsang kama mo. Inukas pagalikan ta, linipat mo tinapalabas. Tapara kang kakit awan tinapalabas ta. Mabalimat nga rugyan ta ita, ti agdama, nga isut agbaling nga napalabas. Nitakit mo sa as a friend, kasarita ka, nagsasarita ta, awisan ka. Na di mo kahit nga masilpuan, tinagbaling nga bangot keng ka, nga paset pinapalabas.
Lipatan ta data nga napalabas. Kat baliwan ta ti mga ramid. Ti agbaling nga napalabas. Rugyan ta ti agdama. Kaya di pa naglabas dal daw. Isod ti agbaling nga napalabas. Mabaling nga di. Saan nga mabalin? Girlie, I love you. Itapit pa rin yung magamtigas ta. Kalpasan nga na ibabay na. Kalpasan nga na amuan ti tao. Natisigug ko ang kargargahig irikit awan ti sinuman nga lalaki nga mangbigbig. Dagiti ito pa'y biktima iti rape. Adda pa'y mabigbig nga ama ti sikugda. Sino ama da nga sikug? Jay, isot ng rape. Ngem ti anak ko. Awan ti may bagak. Awan ti may bagada. Biktima akman nga agpaiso kas pagarigan ti rape. Ngem awam met ti mga nugot nga ng rape kanya. Nga kinay ko pa kidi nga na-rape ako ma. Tada di rapist kit bigbigan ng isut isusut ng rape kanya. Ngem si kangay. Iti oras nga sa pulang kanya't inaramid mo. Isut pa nangibagam nga saan mo nga nugutin. Kaya pa nangibagam nga saan nga sikat ti ama, ti anak ko, ano ti busikog ko. Amamla ko man ako sa no, iti kinasakit. Nga inawat ko tinaramid mo. So agpagpakawanak. At nakarbag nga kini, Jilawan di karbagam kayong kuwana. Nung makita kin masidgam, awang kumapay ti karbagam, aglalalo nga di mo tupulos nga masakid. Kapag tayo di pa hilaing na pinukaw mo ti karbagam. Sardengan na kon Joseph. Sardengan na kaming nga gina. Kinapudno na. Rantakon nga aklunen ni Arnel. Di may sakada kita kang ron nga gararim kanya. Tayo item ka din ni Arnel. Of course. Gamot aklo nagtungaronan. Awan ka din ti pasit ko di tapuson. At daman hindi nagbaling nga pasit mo iti pusok. Ngam idi nga inaramid mo kit pinukaw kun nga dakos. Saan mo ka tiyo mapasubli? Saan kung ito mapasubli? Sumardengan. Sardengan na kon pangasim. Ngam dyan mo manong nemi noan niya talaga tinapasamak. Tatidyak mo manong nemi ket palpalubusan gayam da daddy kini mami manong nemi nga maasit kan amakarga ni Joseph ti amin. Naduktalak ti amin manong nemi. Iti na minsan nga si Marong naghawidak dito balay manipod trabaho ket si mabot nga dagos kanyak niya Angel. Mami! I love you, Mami. I love you, anak. Dumagdagal di anak ko, lumalay nga. Okay, sobrang kandan iti nursery, naglaing ka. Ore saan ka pa yung sobrang iti nursery, naglaing ka, kapatan adalalaan ta grandmam, kani grandpam, kani ore isuda kat agbalida nga, mag-teacher mo, adon di kita mom, kit pasarimat ta mom, among pa yung tagsurat, isurat na ka mo, among pa yung agbasa, among pa yung color ka, talaga, nalingak, mami. Nangaroon na ni. Andan dading ko. Marata ko lang. Andan dading mo? Ay. No. Sorry, mami. Never mind. Ano kayo mo sorry? No. Ibibilin na grandma kini grandpa kan tsaka ibagbag kakin ka. Nga niya. Ay, awan mami, awan. No. Never mind, mami. Diyan kahit nga di mo ituloy istorya.
Sorry, mami. Sorry, mami. Sorry. Nagit, pinanawan ako. Angel! Angel, nagsubli ka! Angel! Come back, Angel! Pinurotpot ko nga dagos ni mama. Ni mami. Mami, ayun kita sa dito. Apa kasi dito magbaga di. Angel kanya. Dati yung baga na. At dating ko na. Sana imbabawi. Siguro agad. Binili nyo iso ng saan nang ibagbaga kanya. Mami, please, nagpudno kayo. Umumay ka dito ni Joseph. Masagsagid na ka di makasasalita na maupuba na ka din ni Angel. Sorry. Kapay na namin Diyos kanyak takasoy. Ada karbengan jita. Hawang karbengan na. Iha. Napautan ti panawin. Agupat tun titawan ni Angel. Kat malulayang iti titawan mo. Hindi ti kayo sawan. Naundahin ti panawin, ti panangiparik na, kin panangipakita, ni Joseph, tinalaos, apa nagbabawi na. Kaya karbengan na, kina Angel. Kaya naman karbengan ni Angel, kin kuana. Kasapulan ni Angel, ti amana. So, ngayon saan na nga putot? Gabutasan ng pulos kinanugot. Iso ti amana. Kahit mo kada nga makita ti resulta, ti pa naka-DNA test na. Anya, pina-DNA test mi. Tapno andan itong pakakitaan ka resulta nga ipakita mi kang ka, tapno mga ipanik na. Na talaga nga ti ama ni Angel kat ni Joseph. Anak, pagsayatan di anak mo ti amin, di apo ko mi. Ken pagsayatan, amok nga ni palang Joseph ti patpateg mo. Tanusang nga isukuma ti patpateg mo, hindi ko mapila nga talaga inaklod mo ni Alex. Hindi ko mapila nga damay sa kadagiti agar-arim kang ka, tinaklod mo. Ihasa mo na paragparigatan pa ni Joseph. Tapos masulnitan natin niya mga nagkurangan na kang ka, kaya nagkurangan na kada kayong gina. Kaya hindi nga rabi manunemi dimteng ni Joseph akas may isa nga barungo may mang pasyar kanya. Ni Angel, tinagtugtog iti silid ko. Silid ko kunak, kadan bukod na nga silid. Ngayon pasarim at mailiwak kadag kasilid kami. Sineda, Mami. Angel, apay. Ito, nakasapol kang ka. Damo gidi manong naimikat sanga ni Joseph. Pilukat ko 3 daw. Kat napanak ti ayan mangurure kanya. Joseph, flower for you. Flowers for you. Kaya na pa'y kasunod ng chocolate. Iyawa-awat naman ang naimiti payak ko ma. Kaya siya mo, tapos lahat at dan nga nagkari ti dati nga marikrik-nak nga ayat kaya ni Joseph. Kaya inawat ko dahil ang iyawa-awat na. Thank you. Kinunak nga siyak napuputan. Tugaw. Nagtugaw. Ulit-ulit tumay-tumawat ti pamakawan mo. Inaramid mong kayam ti amin namin. Wan, kira kami nga manak kadadadi kini mami ta. Ibal palubos na makapagsalita kami nga makapagayayam kami kini Angel. Dadi kin mami pa yung tiawag mo kadakwada. Tayo di ka nito nga pakawan na kat maawat na man yung tapos. Sumaruno nga umay ko'y baga kayong kati William Jeremy.
Pangasim. Girlie, ikatemon nga may pinsan, tigura nga naipanpan iti parokong mo. I'm so sorry. Naramid ko lang siguro ti kasdiya, kapag kinaganos, ken kaawan pa lang ti nasimpe nga panunod ko nga panagdesisyon. Ti kumay naramid ko ket inanugot ko. Nga siyak, nga data tinaganak ka. O siyak ti ama ti sikog mo. Nga napagsalitaan ta ko mga, ipas ngay mo, tento may pas ngay, ituloy mo tagbasa. Agas ti panang ituloy ti panagbasak. Kat makapagturpos ka, ta, nga duwa, kinitong dumtengan di panawen. Isuntun ti panagkalaysata. Kasi ko matinaramid ko, nga nagtulag ta kuma. Ngayon, takalabindot ko ti amin. So, I'm so sorry. I love you, Carly. Idi pa'y lain. Saan nga pudno, saan ka nga eten? Idi bagak tigas ta. Nagbalinak lang ang natakrot. So, mabaling ka di. Nga pakawanin. Kanayatin nakmanin. Saan una yan nga nagbayag manong nemi iri tatalagan ngayon aklon kon ni Joseph kanamin pinsan iti puso. At kastawan iti ragsak na, ragsak mi, ragsak da dadi ka ni mami, ragsak ni Angel. Kad nakapagkalay sa kami. Manong nemi kinam kadlaeng dagiti pasamak ako nada. Ado dagiti pasamak nga saan tayo nga pagayayatan ngem isut mapasamak. Ado dagiti pasamak nga mangsuot nga talaga itirik na titunggal may sagana tayo. Sigurado manong nga talaga nga kami itinaikari ka ni Joseph. Tano saan ko ma? Ang ko mga kami tinagasawa. Tasaan ko mga nagpakpakita isuna. Kino talagang awan ti talaga mariknak ken kuha nga ayat nga do idi digiti mabaling ko pagpilyan nga aklune. Ngem te ko nada manong nemi. Ore sa din pagtungpalan ti amin na iso data iti talaga nga pagpatinggan na mapasamak lang mapasamak. Naragsak kami manon nemi kadadadwa nga adi ni Angel ni Joseph Jr. ken kastamatan kini Jennifer. Duwa nga babae ken maysa a lalaki. Nitisidong da mami ken ni daddy manon nemi dito'y kami nga nagnaed da kami tagkakabalay. Intuloy mi nga ron tinagtrabaho kini Joseph tapos kasta kita may saganaan mi tinaranya ka masakbayan dagiti talungan na. Dito nga ron ti pagkasalita manong kadagyaman naglaunay iti anos mo nga nagibasa kat sabi ko ma tadamat na ibatik nga adal liliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga dimngeg ka nagbuya more power to your program anong and God bless tuyag yaman nga pagayam mo Girlie. Thank you king ka girlie. Iting ka pa ng surat ti pagkasalitaam. Salamat.